Mungkin yang sudah pernah dengar dengan true crime Joel Rifkin atau lebih dikenali sebagai Joel the Ripper. Ini adalah nama salah satu pelaku jenayah yang paling mengerikan dalam sejarah New York. Rifkin adalah nama yang telah mencipta sejarah hitam karena tindakannya yang sangat kejam dan brutal di kalangan penduduk, terutamanya kepada wanita kupu-kupu malam, di mana anggota polis tidak dapat mengesan tindakan jenayahnya karena dikatakan Rifkin merupakan orang yang tahu semua selok-belok di tempat dia melakukan semua jenayah dia. Rifkin seorang yang pada zahirnya kelihatan seperti orang biasa yang menjalani kehidupan biasa-biasa saja. Tapi di sebalik pendirian dia yang biasa-biasa tuh, dia mempunyai sisi yang sangat gelap dan kejam, yang akhirnya akan membawanya menjadi salah seorang pembunuh bersiri yang paling prolifik dalam sejarah Amerika. Tapi sebelum admin ceritakan kisah ini, apa kata kita berkenalan dulu. Hai, nama admin Leng. Admin akan kongsikan cerita true crime, seram dan nyata yang pernah terjadi di muka bumi ini. Oleh itu jangan lupa subscribe dan tekan juga button lonceng tuh supaya kamu dapat notify kalau admin upload video baru. Joel Rifkin dilahirkan di New York City pada 5 Januari 1959. Selepas 3 minggu lahir, Rifkin telah diambil sebagai anak angkat oleh satu pasangan yang tinggal di Long Island. Semasa di bangku sekolah, Rifkin dikatakan dia sangat lemah dalam pembelajaran dan kurang bergaul dengan rekan satu kelasnya. Rifkin juga dikatakan banyak menghabiskan masa dia untuk bersendirian. Rifkin dikenali budak yang sangat pemalu dan kurang menonjol di antara semua pelajar sekolahnya. Dia juga selalu menjadi mangsa buli di sekolah. Disebabkan itu, dia bertungkus lumus melawan sifat pemalunya dengan cara dia melibatkan diri dengan beberapa aktiviti sukan di sekolah, berharap supaya dia mendapat kawan. Sekurang-kurangnya satu pun cukuplah. Tapi malangnya, bukannya mendapat kawan, tambah pula dia semakin teruk menjadi mangsa buli di sekolahnya. Dia tidak berputus asa sampai di sana. Dia pun ikutlah aktiviti membuat buku tahunan. Tapi lagi-lagi dia kecewa bila kamera dia dicuri dan dia pun telah dikecualikan dari aktiviti itu. Akhirnya dia pun terpaksa terima kenyataan hidup tanpa seorang kawan. Disebabkan itu, dia mula menghabiskan masa dia untuk bersendirian sewaktu zaman kanak-kanaknya. Namun di sisi lain, Rifkin, dia dikatakan sejak kecil lagi, dia sudah menunjukkan sifat yang sangat suka dengan kematian, di mana dia suka mengumpul bangkai-bangkai hewan. Ketika Rifkin bersendirian juga, dia banyak menghabiskan masa untuk menonton film. Dan dalam banyak-banyak film yang dia tonton, di sana dia tertarik dengan beberapa film dari Alfred Hitchcock yang berunsur keganasan. Di sanalah dia mulai mendapat ilham dan ide untuk melakukan keganasan terutamanya kepada wanita. Dalam masa yang sama, ibu dia pula memberikan dia kereta yang nanti akan dia gunakan untuk mengangkut semua mangsa dia. Ketika Rifkin masuk College Community Nassau pada tahun 1977, masa itu dia selalu tidak masuk kelas dan selalu mengabaikan kerja sampingan dia karena lebih banyak menghabiskan masa untuk melanggan wanita kupu-kupu malam. Tapi pada saat itu, dia hanya melanggan wanita kupu-kupu malam itu hanya untuk suka-suka saja, tanpa ada niat lain. Disebabkan perangai dia yang suka berfoya-foya menghabiskan masa dengan wanita kupu-kupu malam, duit belanja dia pun semakin menipis, yang membuatkan dia terpaksa pulang dan tinggal dengan ibu bapa dia pada tahun 1980 di Long Island. Dia terpaksa pergi balik dari rumah itu untuk pergi college. Tapi pada masa yang sama, dia ini dikatakan selalu gagal saja dalam setiap semester. Disebabkan dia terlalu tertekan dengan kegagalan itu, akhirnya dia pun mengambil keputusan untuk berhenti daripada college itu pada tahun 1984. Di mana selepas kematian bapa dia, Rifkin semakin tidak terkawal dengan mental dia yang semakin ganas dan kejam. Di sanalah dia memilih kupu-kupu malam sebagai sasaran yang mudah. Karena wanita yang bekerja sebagai kupu-kupu malam adalah wanita yang terpinggir dan semua kehilangan wanita ini selalunya tidak disadari. Di sana
Dia akan membawa pulang wanita itu ke rumah dia untuk memenuhi keinginan dia yang selama ini terpendam dalam sisi gelap dia. Tapi sebelum menjalankan rancangan itu, dia harus menunggu ibu dia keluar dari rumah. Dalam beberapa hari bekerja di luar bandar. Di sana barulah dia akan ajak setiap target dia pulang ke rumah. Jadi pada 20 Februari 1989, Rifkin membawa mangsa pertama dia yang bernama Suzy pulang ke rumah dia di Long Island untuk bercocok tanam, dan dia berjanji akan membayar setelah selesai mencerat. Tapi malangnya, selepas saja selesai bercocok tanam tuh, bukannya membayar servis tuh, malah Rifkin menembak wanita tuh, dan di situ terjadi satu pergelutan di antara Rifkin dengan Suzy, yang akhirnya Suzy pun mati karena dicekik oleh Rifkin. Bila Rifkin dapati Suzy sudah tidak bergerak, kemudian Rifkin pun mengheret tubuh Suzy ke dalam basement dan memutilasikan tubuh wanita itu dalam beberapa bahagian. Rifkin mengambil sesajam lalu memotong jari dan mencabut gigi Suzy menggunakan pelayar untuk menghilangkan identiti. Selesai saja memisah-misahkan tubuh Suzy, kemudian Rifkin mengambil bekas tong cat lalu kelapa Suzy yang sudah terputus dari badan, dia masukkan ke dalam tong cat itu. Bahagian badan, kaki, dan tangan pula dia masukkan ke dalam beg sampah. Kemudian Rifkin membawa potongan-potongan itu ke beberapa tempat. Kelapa dan kaki Suzy disembunyikan di padang golf hutan Hopewell, New Jersey, dan bahagian badan pula dia buang di East River di New York. Walaupun Rifkin sedaya upaya untuk sembunyikan potongan-potongan itu, namun anggota polis masih menemukan mayat itu apabila pekerja padang golf di Hopewell melaporkan kepada anggota polis setelah mereka menemukan tong cat dan beg sampah yang berisi kelapa dan kaki Suzy semasa membuat pembersihan di padang golf tersebut. Tapi sayangnya pada masa itu anggota polis langsung tidak dapat mengesahkan identiti potongan itu karena beberapa bahagian lain potongan tidak ditemukan di sekitar kawasan itu. Setahun kemudian, karena polis tidak dapat mengesahkan perbuatan Rifkin itu, mungkin Rifkin rasa selamatlah dari perbuatan kejam dia tuh. Kemudian dia pun mencari lagi mangsa yang kedua, yaitu Julie. Seperti biasa, Rifkin akan menunggu ibunya keluar dari rumah sebelum mengajak mangsa dia yang kedua yang bernama Julie ke rumah dia di Long Island untuk bercocok tanam. Tapi malangnya selepas semalaman bercocok tanam, pagi itu bukannya Julie dibayar, malah Julie dihembat kelapanya menggunakan kaki meja yang patah. Kemudian lagi-lagi Rifkin mencekik Julie sampailah mati. Rifkin pun memotong tubuh Julie seperti mangsa pertamanya. Tapi kali ini Rifkin memasukkan potongan tubuh itu ke dalam baldi dan mengikat baldi itu dengan konkrit sebagai pemberat sebelum menenggelamkan baldi itu ke dalam sungai. Tidak habis sampai di sana saja. Jadi pada tahun 1991, Rifkin membuka landscape bisnis dia di kawasan tanah yang dia sewa. Di sanalah tempat dia menyimpan mayat-mayat mangsa dia sebelum dia buang di tempat lain. Antara mangsa dia pada masa itu ialah Barbara, Mary, DeLuca, dan Julie. Kesemua mangsa yang ditemukan, polis tidak dapat jam identiti semua mayat itu. Apalagi dengan si pembunuh. Ialah kan semua mangsa Rifkin ini sudah dicabut gigi dan dimutilasikan. Macam mana lagi polis jam kalau sudah jadi macam tu. Lagi-lagi semua mangsa dia ni merupakan kupu-kupu malam. Pada masa itu polis Manila ambil tidak sangat dengan kupu-kupu malam ni. Wanita kupu-kupu malam ni memang diabaikan lah pada masa itu. Sekiranya ada pembunuhan pun, kalau polis tahu itu adalah kupu-kupu malam, paling pun diorang siasat sikit-sikit saja. Kalau polis rasa tidak dapat handle, macam itu sajalah diorang tutup kes tu. Jadi pada 1993, Rifkin membunuh lagi seorang wanita kupu-kupu malam yang bernama Tiffany. Sebelum Rifkin membuang mayat Tiffany itu, dia bawa mayat Tiffany itu pulang rumah dan meletakkan mayat itu di tempat duduk penumpang. Dalam perjalanan pulang, Rifkin telah singgah di sebuah kedai untuk membeli tali dan canvas. Bila sampai saja di rumah, Rifkin pun membalut tubuh Fanny dengan menggunakan canvas yang dia beli. Kemudian dia menyembunyikan tubuh Fanny di dalam bagasi.
dan meletakkan bagasi itu di dalam kereta sorong yang ada di garas selama 3 hari. Sebelum dia membuangkan mayat itu sejauh 15 batu dari tempat kediaman dia. Pada 28 Jun 1993, sekitar jam 3 suku pagi, anggota polis yang sedang meronda di sekitar kawasan Long Island melihat ada sebuah truk pickup tanpa plate number. Kemudian anggota polis pun memberi isyarat supaya pemandu pickup itu berhenti. Tapi malangnya, ketika polis gagal menghentikan kereta itu, terjadilah kejar-mengejar antara polis dengan truk pickup itu selama 20 hingga 25 menit sebelum truk pickup itu kehilangan kawalan dan merempuh tiang lampu di depan sebuah mahkamah. Anggota polis mendapati pemandu pickup itu bernama Joel David Rifkin. Kemudian ketika polis mendekati kereta itu, polis dapati ada bau busuk yang sangat menyengat dari kereta itu. Polis pun menggeledah kendaraan itu. Kemudian anggota polis menemukan mayat wanita dibalut dengan canvas dengan kaki dan tangan terikat yang mula mereput di bagian truk, yang merupakan itu adalah mayat Tiffany. Pada 28 Jun 1993, semasa dalam tahanan, Rifkin disoal siasat dan dia mengaku telah membunuh seramai 17 orang wanita. Kemudian dia membantu anggota polis untuk menulis semua nama-nama mangsa yang dia ingat dan melakar peta untuk membantu anggota polis mencari mangsa yang belum ditemukan. Selepas itu, Rifkin pun dihantar ke Nassau County Correctional Facility di East Meadow untuk menghadapi pembicaraan di mahkamah. Pada 9 Mei 1994, Rifkin dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup atas kesalahan membunuh, serta memandu lebihan laju ketika polis mengejar kendaraannya. Kemudian Rifkin dipindahkan ke penjara Suffolk County sejauh selepas pembicaraan itu, di mana Rifkin mengaku bersalah atas 2 lagi pertuduhan membunuh. Disebabkan itu, dia menerima 2 lagi tempo berturut-turut penjara seumur hidup. Menjelang Januari 1996, Rifkin dipenjara sekurang-kurangnya 183 tahun untuk 7 pembunuhan dengan 10 pertuduhan tertunggak. Pada tahun yang sama, semasa Rifkin dipenjara, dia telah membuat beberapa konflik dengan banduan lain. Pegawai penjara kemudian mengasingkan Rifkin di satu sel bersendirian di Etika Correctional Facility 23 jam sehari selama 4 tahun. Selepas itu pada tahun 2000, Rifkin membantah penjara karena melanggar hak dengan mengatakan bahwa dia tidak sepatutnya diletakkan dalam sel bersendirian. Tapi mahkamah tetap berpihak kepada penjara. Kemudian pegawai penjara memasukkan Rifkin sekali lagi di dalam penjara bersama lebih 200 orang banduan di Clinton. Pada tahun 2002, Mahkamah Agung New York menolak rayuan Rifkin terhadap sabit kesalahannya atas pembunuhan 9 wanita. Rifkin pun dipenjara selama 203 tahun di Clinton Correctional Facility dan akan mendapat parole pada tahun 2197. Pada usia Rifkin 238 tahun. Tidak ada gunanya mendapat parole kalau sudah jadi tengkorak. Jadi tetaplah menjadi orang yang baik kalau kamu tidak mau hidup kamu sia-sia dalam penjara. Oke? Begitulah kisah Joel the Ripper, si pembunuh bersiri yang akhirnya merebut dalam penjara. Jika kamu suka dengan video-video true crime macam ni, jangan lupa subscribe dan tekan juga button lonceng tu supaya kamu tidak ketinggalan video-video baru dari admin. Sebelum tu, admin ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Jaga diri, jaga kesihatan, jaga hati. Saya Leng. Assalamualaikum. Peace. 911, what's your emergency?